langue officielle. Le créole et le français. Tiene dos idiomas oficiales, Le créole et le français. el creol y el francés. Haïtien, haïtienne. Haitianos, haitianas. Et le nom des habitants d'Haïti. En el nombre de los habitantes de Haití, Occupant le tiers occidental de l'île Hispaniola, ocupando la tierra occidental de la isla española, soit 28 773 km² environ, tiene como 28.700 kilómetros cuadrados, así algo. la défaite de l'armée Napoléon Bonaparte lors de la bataille de Fêtière en 1803 Como en la batalla 1803 por Napoleón, est à l'origine de la création de la République d'Haïti, tiene la origen de la creación de la nación haitiana, qui devient en 1804 la première république noire indépendante. que desde 1804 que hizo la primera raza negra independiente. Sa capitale est Port-au-Prince. Su capital es Puerto Príncipe. La plupart de la littérature haïtienne est écrite en langue française. La mayoría de la literatura haitiana están escritas en francés. Les auteurs haïtiens de réputation internationale comprennent les noms de Jean Pasmas, Los autores de la reputación haitianos se conocen como Jean Pasmas internacionalmente, Jacques Roumain, Jacques Romain, Marie Vieux Chauvet, María Vieux Chauvet, Jacques-Stéphane Alexis, Jacques Stéphane Alexis, René Despeste, René Despeste, Jean Médellus, Jean Médelis, Franck Etienne, Franck Etienne, ainsi que Daniel Laferrière. como así Daniel Lafleur. Dans la littérature haïtienne, En la literatura haitiana, le conte traditionnel tient une place à part, el contrato adicional tiene una plaza, notamment à travers Bouki et Timalis, notamente como Buki y Timalis, font partie du patrimoine hacen culturel parte de la patrimonio haitiana. L'écrivain haïtien Ali B. Ferry fut le premier à transcrire ces contes traditionnels. Escritores haitianos fueron los primeros a escribir esas tradicionales. Une culture dotée d'un pouvoir magique d'électricité, Una cultura que viene de la magia, electricidad y mucha más. de provoquer ce choc culturel, De provocar ese choque cultural, de déclencher ces sensations fortes, de ir y descubrir esa sensación fuerte. dont se délectent les amants de l'art. Como te digo, eso viene del arte. Depuis notre sculpture et notre peinture en passant par notre artisan, Desde nuestra cultura, como en algo passant par notre artisanat, pasando por nuestro artista de arte, nos danses, notre musique. nuestra danza y baile y música. La culture se démarque des autres par sa diversité, en même temps fait la beauté du pays. La cultura es algo que hace la belleza del país y pasa por todo el país. La cuisine d'Haïti vient de la fusion des saveurs peuples qui ont habité le pays, ainsi que des plats caraïbes. Wow, dijo algo ahí. La cocina haitiana, wow, después lo van a ver. Comme le riz national, ou Comme la l'arbre banane pesée, Como el arroz nacional ou la banane pesée, o plátano, mais aussi la traditionnelle soupe au jaune. como la tradicional sopa. Wow. Cette soupe est en fait un potage aux légumes dans lequel on peut ajouter de la viande, bref, un vrai délice. Esa sopa está hecha con verduras, todas verduras naturalmente y está buena para... Wow. Il y a cremas, lalo, tom-tom, Tenemos cremas, lalo, tom-tom, chaka, akra de malga, acra de Malta, boulettes de bœuf, bolas de vacas, le riz noir, automatique, du riz John, el arroz negro automáticamente arroz John. rapadou, tablette sam-sam, Rapadou significa que eso está desplazado de dulce.
et à Kassan, pour ne citer que celle-là. Y a casa que es algo haitiano que no conocen, lo van a ver. Je vous dis merci pour votre attention. Le agradezco por su atención. ¡Bravo! Elton.